Это на русский перевести? Але можаце і на ангельскі. Шкарпэткі, шкарпэткі. Тапки, наверное, сланцы. Глубже. Шкарпэткі. А что еще глубже? Ну, вот. Носки. Хозяин. А шчыра. От сердца. Пиво, чай, наверное. Добра. Давайце вам прысмак. Я всё время гарбатку считал, что это пиво. В, ва, сіль, Василь, б. Быков. Добра. Але вы не вельмі добра отвечали, вам Ну, я спасибо. прысмака. Купала, Якуб Колас, Максим Богданович, тетка. Максим Танк, Богданович. Богданович, як яго імя? Максим Богданович, тетка. Ваша цётка? Это псевдоним. На рускай мове гэта лятучая мыш. Добра. Трымя зоркамі пытання. Вяршкі. Гэта сметана. Добра. Сливки, сливки, сливки. Ай, держите ўсё. Держите вам прысмакі. Дзякую. А, табе ўсё. А поэтов можно? Якуб Да. Колас, Янка Купала, Быков, Танк. Ну все. Усё. Усё. Мой родны кут, як ты мне мілы, цябе забыць не маю сілы, не раз стомленай дарогай. Сумна, сумна.